Bak kayèe timoh keudroe lam lampôh geutanyoe. Kemudian cabeueng jih di ateueh jalan. Ya. Nyan bila mengganggu pejalan kaki atau peue kheun pengguna jalan, nyan wajéb takoh, wajéb tapeugleh. Ya. Meuseu tapula bak jalan. Bila mengganggu ureuëng jak, nyan hareuem pula. Meunyoe hana mengganggu, jeuet. Ya. Bak surah tapula boh mamplam, bak mamplam, ya, nyan berarti bak mamplam nyan termasuk milék umat. Ya, meuseu geutanyoe tabloe mamplam tapula bak teumpat umum. Nyan berarti atra nyan milék umum. Keu na ureuëng teurimong boh mamplam teungoh nyang tatham lé geutanyoe nyang talôn pula nyan hanjeuet, hanjeuet tatham. Ya. Jadi syarat jih bék mengganggu. Leungkap gantoe nyan. Nyang lam kitab fikih geukheun nyan bagian rausyan. Jalan yang tembus. Kemudian geutanyoe meuseu jalan tembus nyan tatarek peue kheun, meunyoe ureuëng kheun kanopi geutanyoe. Ya, keunong jalan jeuet nyan na huköm nyan. Ya. Ha. Cara peugöt pintoe rot. Na huköm.